أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بعشر ذي الحجة وفضل العبادة فيها على سائر الأوقات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kwezi wananya watukufu mawaislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naridjaaliye rike mongoni mwa wandru waikao ndo weshao ndrongoo ndjema, wezifanya, wezishenkeza oho wema wahazo. Watukufu mawaislamu, leo inu ngasi harumwa darsa muhimu, ikao zo mbili sha ngamdjo zivirilia ha ufupvi holiho ndo utsaha ntsirenge o wakati wahanyu ha windji. Darsa mwando kwezi watukufu, ngamdjo virilia mbapvi o utukufu wahe ze ntsihu 10 za mwando zaho mwezi wa Dhulhijja. Bainge ze ntsihu ngazindro zehisa, hauka o usiku wa maudu ndo ridjoka ufunga etumu yahe yaumu Arafa. Pvani yapvo yoka yapvo wabaki ntsihu mbili. Ilazimu hena mndru yafanye zo fanya, yatremba hindru ho kangani. Hauka katsudjua andini yadjoka upve dunia inu dingo kwezi watukufu. Pvonge inu darsa wakao ilazimu ike rivirilia rangu ndo mwando waho mwezi unu wa inama, karidja kusudiwa. Ngaridjwambe namna hiyo ka karidja kusudiwa holiho ndo wakati. Sha hwandza ha Mwenyezi Mungu laala, ze ntsihu mbili pvokao ndo zaribakia pvanu, rirenge faida nkuu, rirumie ze ntsihu mbili pvokao ndo zaribakia pvanu, au ridje rirumie ze faida pvokao ndo ridjo zihundra pvanu. Omwaha ujao, pvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjo riha na mo hata mwezi hama nda unu kwezi watukufu. E darsa ya pvili, ndjoka handza nivirilie pvanu darsa muhimu halisi, na nde darsa pvwekao ndo ihusuo ho mndru udo ndaye zuru e makaburi. Hau lawana. Nde ze ndrongoo pvwekao ndo wandru wazienshio hata mpaka ndapvaha inu. Ilazimu wandru washinde warambue e ndrongoo ndini pvwekao ndo za lazimu ho mndru henda ende yazuru e makaburi. Wananya wendji ikao ndo wanitsaha nipvitse darsa hama nda inu, nge nganombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwonese e kiasi eza lazimu ho mndru henda ende yazuru e makaburi. E mndru djibalia namnadje, esha lazimu ndrongoo hindrini, ayo djuzu au yeke djuzu. Nidje niwonese ze ndrongoo pvwekao zo kazidjuzu mndru yazifanye ho makaburini, au mndru yazifanyilie mndru yahafa. Pvonge, yo darsa muhimu ikao nge lazimu leo inu kwezi watukufu mke hashiri, mdje mwishilie ndrongoo, hau tawa, baadhwi ya ndrongoo pvwekao ndo wandru watsingo zienshi hata mpaka ndapvaha inu kwezi watukufu. Nariwonese mbapvi ha ufupvi, ezihusuo ze ntsihu 10 za mwando nyitukufu zaho mwezi wa Dhulhijja unu. Rambe hukaya zinu wizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatsozitukuza harumwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu harambia harumwa Qur'ani, huka: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariwoneso harumwa aya yinu hukaya, yeye Subhanahu wa Ta'ala nde yahukumu ye hantsi mezi 12 ya shiarabu. Rangu ndo siku pvokao ndo yaumba ze mbingu, yaumba ezipvandre za ntsi. Emezi 12 yo pvokao ndo Mnyezi Mungu yaihukumu yaye hantsi. oharumwa ye ardhwi inu. Wandru wadodunga mezi iyo, ikao eka ramba hoka mezi 12, yaani wo mwaha wa kamili, bahi oharumwa ye mezi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaitauza, yaihantsi mezi 12, hadja oharumwa ye mezi iyo, hadja hakautauza mezi 10. Yaani harudi hahukumu mezi 10, hau, afwan. Hadja hakautauza mezi mine, oharumwa ye mezi 12 inu, huka inu mezi mitukufu. Heli yokaya, ena ibada pvo ikao ndo waifanya oharumwa ye mezi mine iyo, yo udublewa ze adjiri, ze thawabu. Yaani ze thawabu zoka hawindjira hane mezi mindrwadjina. Ikao ye mezi mine iyo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala mongoni mwa utukufu yainika, wadjau tsena ndo uka Mnyezi Mngu haharamisha mbwana, haharamisha nkodo, haharamisha ho wandru hwenda wende wawane jihadi ye mezi mine iyo. Idhan, yapvo iyo wadjau tsena ngetsi ngonesa ule utukufu, wadjau tsena wahe mezi mine yinu wadjau tsena. Ikao mezi yinu yo mine Mnyezi Mngu hariwonesa yo hoka mezi iyo Dhul Qaada, no mwezi wa Dhul Hijja, no mwezi wa Muharramu, no mwezi wa Rajab. Mwezi wa Dhul Hijja, pvo ikao ndo rilo nuwo unu. No mwezi mtukufu, ngapvo ila yokaya omwando waho mwezi unu ze ntsihu 10 zo, ndeze ntsihu nyi tukufu, oharumwa ze ntsihu za dunia kamili. Sha kedjaka basi, sha ze ntsihu zadunga yapvo tsena, mana uka le 10 la hari, nane le 10 la mwiso laho mwezi wa Dhul Hijja, izo ntsihu nyi tukufu wadjau tsena, ikao ze amali zo zidishiwa, hauka omwezi unu mongoni mwe ye mezi yambwao al-ashhurul hurum. Ye mezi ikao Mnyezi Mngu haitukuza, haiharamisha, pvwatsi paranihe mbwana, pvwatsi doka mbwana, pvwatsi misiwa mbwana, baina heme Uislamu nane makafiri. Ama eka leo nu idja hukaya ye makafiri wadja watsongwe mauislamu harumwa mbwana, wawadhubia ngwatsongwe wabiha, oharumwa ze ntsi zahawo, yapvo wakati wiyo wandru hima, wandru wadjidafi, wandru wadjidafi wadipve, hama ndeheli pvo ikao ndo waremwa. Ama ye wadjibu ndo ukaya mauislamu watsifanye mbwana. Baada ketso kale uno dubilo harumwa midji yahawo, wakati iyo ketsu ladhimu walale. Wonge, yo nde ndrongoo ya handani wonesa utukufu waheze ntsihu 10 za mwando zinu za Dhul Hijja. Ikao, ngaridjo wonesa wadjau tsena watukufu. Ya pvili yo ukaya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, halapvia ze ntsihu 10 zinu tsena harumwa Kur'ani. Wakati ikao Mnyezi Mngu ye udjua halapvia hena hindru pvo ikao ndo andzo ashilapvie. Hama ndapvo ikao udjua halapva wal asr. Ha? Mnyezi Mngu ye halapva harumwa Kur'ani wal asr, halapvia. Ha? Swala al asri. Ha? Au ye zama. Naam. Ye udjua hamba wal layli, ulapvo ne masihu, wad duha, ulapvo no wakati wahe. Ha? E duha. Ha? Izo pia Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, mwinyi uriumba, ye udjua halapva haina hindru pvo ikao ndo yandzo yashilapvie Jalla Jalaluhu. Bahi, ze ntsihu 10 zinu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hazilapvia wadjau tsena hoka wal fajri wa layalin ashr. Wa layalin ashr, ne masihu 10. Mnyezi Mngu haka ulapva ne al-fajr, salatul fajr, au wakati wa al-fajr. Harudi hadja halapva wa layalin ashr. Ngamlapvo tsena ne ze ntsihu 10, ne masihu 10 yanu. Wanazioni waonesa hukaya izo nde ze ntsihu 10 za mwando za ho mwezi wa Dhul-Hijja. Hoka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haka ulapvia ye masihu 10 yanu ya mwando ya ho mwezi wa Dhul-Hijja, yo nge onesao ula uhu no utukufu ne sharaf, shahe ze ntsihu zinu. Naam. Hauka ze ntsihu 10 zinu, فهي أفضل أيام الدنيا. Zo nde ze ntsihu nyitukufu za bora za khairi zo mndru hima afanye ibada. Mnyezi Mngu yadjibiwa nizo, ike iyo ibada nkuu huzidishwa daraja hakuu hakuu. Oharumwa ze ntsihu za hunu ulemenguni. Izo nde ze ntsihu nyitukufu ho ulemenguni, nde ze ntsihu 10 zinu, na mndru pvokao ndo yadjitahidi ha ufanya ibada. Hena ibada pvokao ndo waifanya, le 10 la mwando linu ngazidublewao. Bali hata wanazuoni ngwambao ukaya zo nyitukufu raha na ze ntsihu za ho mwezi wa Ramadhani. Ridjo hundra hukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya hukaya, أفضل أيام الدنيا أيام العشر. Ye bora yahe ze ntsihu za hunu duniani. Mana uka ze ntsihu nyitukufu hunu duniani, nde ze ntsihu 10 za mwando za ho mwezi wa Dhulhijja. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kwezi watukufu haritiniliya pupa. Haritiniliya pupa, rirenge fursa, no utukufu ne ze baraka yahe ze ntsihu zinu, ha ufanya windji wa utwii Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Na ufanya haina ya ndrongoo za kheri tsokao yontsi. Na ufanya haina ndrongoo za kheri tsokao yontsi. Ndo usome Qur'ani ha windji, na udhukuru Mnyezi Mngu, ha humvumbuwa ndro, ha humhimidiya, ha humtasbihi, ha humdhukuru haina ya ndrongoo ndjema tsokao yontsi. Haizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya harumwa hadithi uka, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde mwinyi urambiya oharumwa ye hadithi inu ikao irengwa ni, au ngiyo harumwa ye Sunanu at-Tirmidhi, uka kapvatsi ntsihu ikao ze amali ndjema mndru yazifanyao zo handziwa ni Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, raha na ze ntsihu 10 zinu za mwando za ho mwezi wa Dhulhijja. Mana uka kapvatsi amali ndjema na ibada pvo ikao ndo mwanadamu yaifanyao, irende hukaya Mnyezi Mngu ye uyandza hakuu hakuu oharumwa ze ntsihu za dunia, raha na ze ntsihu 10 za mwando za ho mwezi wa Dhulhijja. Wenge, ngiyo muhimu kwezi watukufu, rirenge fursa inu, ze ntsihu pvo ikao ndo zaribakia ritsi zilatse, rishenkeze ula mwendo wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama. Ridjuwe wadjau tsena hukaya, ما من أيام أعظم عند الله. Kapvatsi ntsihu nyitukufu nkuu, zendza sharafi, zendza daraja ya hadju usoni mwa Mnyezi Mngu, ikao mndru amba hukaya oha Mnyezi Mngu izo ntsihu nyitukufu, izo ntsihu ze, ani Mnyezi Mngu zitukuzwa he dju, ha? Raha na ze ntsihu 10 zinu za mwando za ho mwezi wa Dhulhijja. ولا أحب إليه من العمل فيهن. Wala kapvatsi ntsihu nyitukufu zenda mno, zendza daraja hakuu hakuu ikao Mnyezi Mngu ye udjibiwa ho mndru fanya ibada oharumwa ze ntsihu izo, yo hadithi ya Mtrume, من هذه الأيام العشر, raha na ze ntsihu 10 za mwando za ho mwezi wa Dhulhijja. Mtrume harambiya huka, فأكثروا فيهن من التهليل. Na mdo fanya windji wo udo dja na tahlili, mwe hamba le kalima lahe لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. والتكبير, na mdo fanya windji wo dja na takbir. الله أكبر، الله أكبر. مثلا، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. والتحميد, mdo fanya windji wo himidiya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. الحمد لله، الحمد لله، Alhamdulillah, na mndru ufanya windji we ani we uhamba ze ndrongoo izo, laalla Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo mghufiriliani madhambi yahanyu, mande heli pvaka ndo yahadja, yukaya namfanye zo fanya mrenge furswa inu, yaheze siku 10 zinu, ya udo djana istighfar, mtsahe Mnyezi Mngu yamghufiriliani, mtsahe tauba ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mngu yamkubalieni ze tauba zahanyu, hau ukaya wadjau tsena ngapvo usiku wahe yaumu Arafa. Yaumu Arafa usiku wa maudu, ikao Mnyezi Mngu ngudjo rihana mwaha hata maudu, ikao yaumu Arafa, ye malaika wa rahma, malaika wosisiwa ha rehma indji indji namna yotosha, yaumu Arafa, wadjo hudja wadja wado tajawazi ani dhunubi al-idham. Wosiha wadja wado swamihi ziumbe, wanadamu, e madhambi yahao. Reka matiti kwadjo amba madhambi mahuu, bahi namfanye ha windji kwezi mwa Waislamu watukufu. Ikao ndo ridunga we darsa inu, namfanye ha windji, wodo dhukuru Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ze ntsihu zinu, khaswatan maudu yaumu Arafa, mfanye ha windji wadjau tsena, wa udo omba dua, ndo omba dua, malaika wesiha munde ho harumwa rehma iyo, Mnyezi Mngu yamkubalieni ze ibada zahanyu. Mande heli Mtrume sallallahu alayhi wa sallama yarambia harumwa hadithi yoka, خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Ye bora yoho mndru omba dua, nde dua pvwe kaundo mndru yayiomba, e yaumu Arafa ni yo maudu mfumraru. وخير ما قلت أنا والنبيون. Mtrume hadja haka uripvenulia ze ndrongoo pvwe kaundo yalazimike mndru yazambe yaumu Arafa, ani yado uomba, mana uka inu nde dua yalazimike mndru yado iomba nadi nadi. E yaumu Arafa, Mtrume haripvenulia wadjau tsena harumwa hadithi inu, yokaya, ne bora yahe e dua pvwe kaundo naiomba, ne bora yahe ze dua pvwe kaundo naziomba mimi, Mtrume nde wambo أنا والنبيون, nane mitrume wadjau tsena, ye bora he dua pvwe kaundo imitrume, na mi raka udo ziomba, ha? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Iyo nde dua pvwe kaundo ngandzao, usiku wa maudu bo Muislamu mtukufu, urenge dua inu, udo iomba nadi. Mnyezi Mngu ngudjo ghufurilia madhambi yahaho, ngudjo kubalia ze tauba zahaho, ngudjo kubalia hayina ya ndrongoo pvwe kaundo witsaha kozi bo Muislamu. Wenge, e dua inu, inu dua muhimu. Inu dua muhimu, nde dua pvwe kaundo yalazimu, wandru wayizingare, e yaumu Arafa, wandru wado iomba nadi. Hauka tsi zo Mtrume, yende mwinyi urambia. Yende mwinyi urambia, oharumwa e hadithi inu, hokaya, ye bora yaho mndru omba dua, au ye bora he dua yo mndru omba e yaumu Arafa, tsena iyo ndo kayiri yahe dua pvwe kaundo na iomba, e mitrume wanitrenda wadjau tsena waka udo iomba, ndo mndru omba e dua inu. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Mana yapvo ha ufupvi kwezi watukufu, ndo mndru djionesa yambe hokaya لا إله إلا الله. Kapvatsi mndru wala mfaume yastahiki ya waabudiwa. Kapvatsi mndru ikao yastahiki mndru yamwabudiye, yaswali haye, yende hedji haye, yatowe zaka hasibabu ndaye, yatowe swadaka hasibabu ndaye, إلا الله, itsotsi Mnyezi Mngu waye tse basi. Kapvatsi mndru pvwakao yastahiki ya waabudiwa إلا الله, itsotsi Mnyezi Mngu waye tse, ikao وحده, yeye waye tse, لا شريك له. Yeye mdzima سبحانه وتعالى، لا شريك له, katsina msharikiano, Namba mndru itsokao yontsi, katsina daika ya mkurubia, wadingo shawiriana, wala mtrume itsokao yontsi. Sha yeye subhanahu wa ta'ala yende, yadjimisa yenda yewa yeshe subhanahu wa ta'ala. Hama ndeheli yaoneswa harumwa Qur'an, harumwa Surat al-Ikhlas, قل هو الله أحد. Wambiye bo mtrume sallallahu alayhi wa sallam huka Mnyezi Mngu ye mdzima, Allahu Samad, yeye subhanahu wa ta'ala, yeye nde mwinyi, yeye subhanahu wa ta'ala, wanadamu wontsi pia ndo wamredjeyo harumwa ze haja zahao. لم يلد kadjaza, ولم يولد wala kadjazalwa subhanahu wa ta'ala. Idhan apvo katsina mshirikiano naye subhanahu wa ta'ala, ngandza udombe dua inu, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, katsina mshirika, له الملك, yeye nde mwinyi wo ufaume, nde yamiliki wo ufaume, وله الحمد, yeye nde mwinyi umiliki ze himda zontsi pia, yeye nde mwinyi himidiwa, وهو على كل شيء قدير, na uka yeye, haina ndrongoo itsokao yontsi yeye nde mshindzi wahazo, yena ndrongoo yandzo yafanye, yeye nde mshindzi wahazo, yo hamba huka nazirendehe, pvazo zidjorendeha, e mwinyi kun fayakun. Katsamba uka kun nazirendehe ndrongoo kadha, fayakun. Zo tsorendeha, pvwatsina mba mushkila itsokao yontsi. Wenge watukufu, ritsilatse ye fursa inu kwezi watukufu, yaheze ntsihu 10 zinu, yaheze ntsihu ngapvi pvokao ndo zaribakia pvaha inu, wakati ikao ngaridjuao ukaya ribaki na ntsihu ndraru leo na maudu no shao, wenge ritsilatse ntsihu zaribakia pvanu rifanye ha windji, wa usoma Qur'ani, wa usoma dua, wa utsaha istighfara, wa uomba hena ndrongoo za kheri, pvwekao ndo ya ladhimu keri ziombe, ili Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala yadjarinike zo, hama nde namna pvwekao ndo ra nazionesa yapvo. Kadhalika ngaridjuao uka Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala yena نفحات من رحمته يوم عرفة، فقد ضمن الله مغفرته لمن حفظ جوارحه فيه. Ngaridjuao uka Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala wadjau tsena, yena ndrongoo pvwekao ndo yazihantsiza wanadamu. Haulawana neze rehma zahahe, ndrongoo ndjema ikao hazihantsiza wanadamu. Haulawana neze rehma zahahe, e yaumu Arafa, usiku wa maudu. Hauka Mnyezi Mngu harenge e gara yoka ngudjo mghofirilia, ena mndru pvwekao ndo yahifadhwi ye ziungo zahahe. Wenge namtahadhari, tsena naritahadhari hasontsi pia rihifadhwi iziungo zahatru, re matso, re zihanywa, re hanywa wadjau tsena, rihifadhwi ye shilio ntsini mwema pvadje wadjau tsena, mndru atsiteze, atsifanye ndrongoo mbi itsokao yontsi haswa ndo usiku wa maudu yaumu Arafa, ena mndru ahifadhwi ye shewa shahahe, ba Mnyezi Mngu harenge gara yoka ye mndru mwenye udjihifadhwi, yaumu Arafa, ye shewa shahahe, ziungo zahe zontsi pia, atsimuaswi, atsifanya ndrongoo itsokao yontsi, Mnyezi Mngu hamrenge gara yoka ngudjo mghofirilia madhambi yahahe. Hamba Mtrume sallallahu alayhi wa sallam huka: إن هذا يوم من ملك فيه سمعه. Hakika usiku wa leo unu, yaumu Arafa, yaumu Arafa Mtrume nde mwinyi urambia, ena mndru pvwekao ndo yamiliki mashisho yahahe, ushizi wahahe, na ne matso yahahe, وبصره، ولسانه, na no ulimi wahahe, ye mndru uwo غفر له, Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala yetsu mghofirilia madhambi yahahe yontsi pia. Wenge namfanye pupa kwezi watukufu. Wadjau tsena mke djumwa ufunga usiku wa maudu. Mfunge etumu ya usiku wa maudu. Mdjuwe uka utukufu wahe etumu ya maudu, ndo ukayo mndru ughufiriliwa madhambi ya mwaha yapvirilia mndru, na madhambi ya mwaha ujao kwezi watukufu. Afwan, hama nde namna pvwekao ndo hadithi iliyo sahihi yarengwa, au iliyo harumwa sahihi al-Imamu Muslim. Kwezi watukufu, ntsuka handza nipvire ha ufupvi, oharumwa e maudhui yahusu ze ntsihu 10 za mwando zaho mwezi wa Dhulhijja. Baada yapvo kwezi watukufu maislamu, ritsilatse yadunga pvanu, ikao ndo raonesa uka ngaridjo pvirilia mbapvi wadjau tsena ezihusuo ho mndru uzuru e makaburi. Ho mndru uzuru e makaburi kwezi watukufu, ishariishiwa ho mndru udjo enda yezuru e makaburi, ili mndru yawaidhihe, yadjosheleya ntsihu ya kiyama, ili mndru yadjosheleya, iho pvo ikao ndo mndru yadjoka henda, hauka inu ndziya haini ya mdzima harumwasi, pvo nge hoka Mnyezi Mngu hawonesa hokaya, yo tsi mbi ho mndru ndo henda yezuru, yewona ye makaburi, yewapva dua, zo piya ngondo wawaidhihe, udjosheleya, iho pvo ikao ndo udjoka henda, sha ngwandzo wende wazuru makaburi yanu ha sharuti yoka utsende, afwan. Ha sharuti yoka utsende, upvudwamba ndrongoo pvo ikao ngazidjoheza Mnyezi Mngu utungu. Utsende, o makaburini, hwende hudwamba ndrongoo pvo ikao ngazidjoheza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala utungu. Sha ngwandzao, wende wadofanya ze ndrongoo pvo ikao ndo wandru wambilwa wazifanye zadunga e sharia shahatru sha kiislamu kwezi watukufu. Haizo kwezi watukufu, afwan, kwezi watukufu maislamu, ngaridjo hundra hokaya, au baadhwi ya ndrongoo pvo ikao ngazipvirao nayi, haswa ndo harumwa yentsi yahatru, au lawana na baadhwi ya wandru ikao ndo wadingo henda wezifanya ho makaburini. Ama ndo wenda wekantsi wesoma ze Yasini ho makaburini, ama ndo wenda wamba ngwa hatimiyao na djau na djau, wakati ikao ye Yasini iyo, bo Muislamu, hudjodjuwa ukentsi wisome ho dahoni haho, umbeshe imwaswili au usome Qur'ani ha niya yoka iwaswili ye mfu wahaho, undre ze adjiri, sha wandru ngwadjao wemenya ze adjiri izo, hau lawana ne mendo iyo pvo ikao ndo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama yatsifanya. Wenge hozuru le kaburi, e makaburi, yo tsi mbi, watukufu. Hauka, pvala ngo wendo, wende wawaidhihe ha ndrongoo zindji. Ngodjo sheleya o msafara wa kiyama, ikao haina ya mndru ngulindwa, yadjende harumwa msafara wo kaburini, yadjende yende yabaithiwa kwezi watukufu. Wenge ho mndru ndo henda ho makaburini, yehenda enda yewomba, yewomba itsaha, wala ndru pvo ikao ndo walio makaburini wamnike djau, wamnufaishe kadha, wamnike mwana, e mwana ngena maha mingapvi, kadjondre baki, ndrongoo ze namna izo piya ngazidjiriyo makaburini, ama ndo wenda harumwa makaburi ya Abal Hasani, ne makaburi ya Sheikh Qasimul Fasi, ne yadunga yapvo, wala ngondo yele le kaburi Al Hasan wal Husaini, wala ngondo wetufu, no womba na miswahafu makaburini, ndrongoo hama ndezo kwezi bora waswili yapvo, ndo ziwoneso ka zila ndrongoo pvo ikao hakika, kazidja waridi mbapvi hanu tsoka yontsi. Lano hwenda unde wazuru le kaburi, ishariishiwa wende. Sha wende, heze ndziya pvo ikao ndo rambilwa kari, zende zashariishiwa, sha utsende, hudwamba uka ngondo waombe dua, waunike kadha ba wala kwanu shida honufaisha na mbano ngo tsoka yontsi. Naam. Haizo ngaridjo hundra hokaya Abi Sa'id al-Khudri, hamba ukaya, hamba Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hokaya, إني نهيتكم عن زيارة القبور. Mtrume, ende mwinyi urambia hadithi inu hokaya, tsikatsi mharazani bo maswahaba, no ndo enda ho makaburini mwenda mweyazuru, فزوروها, warudi wadja amri ya sa tsena, ka Mnyezi Mungu hamwambia uka, wambia uka na mrudi mweyazuru, فإن فيها عبرة, Hauka ho mndru ndo henda yende yezure makaburi, mndru waindhiha ha ndrongoo zindji. Mndru wesheleya msafara wa kaburini. Mndru wesheleya msafara wa kiyama wadjau tsena. ولا تقولوا ما يسخط الرب. Mtrume harambiya wadjau tsena harumwa hadisi inu ukaya, neka ya mwende ho makaburini, ngamwendao mwende mwayazuru, mtsido hamba ndrongoo pvo ikao ngazidjo heza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala utungu. Mana uka mtsido enda mwamba ndrongoo, mtsido enda mwe mshiriki Mnyezi Mngu ho makaburini. Wamba ngotsaho shekhe wala ndrongoo kadha, au wambe ngotsaho mbaba haho ndrongoo kadha, au mdzadze waho ndrongoo kadha. Bali hata leo yinu ngaridjo hundra ukaya, baadhwi ya wandru wa Komori, eka mndru ngupashiyo, wakati mndru ngudja henda haundra ni mna ndrongoo ho ndziani, omndru yendo msafara, kotsu hambiwa uka wende pvo kaburi dju wa mdzadze haho, uhara wahenda. Apvo kotsu hambiwa uka wende pvo kaburi dju wa mbaba haho kudjenda, yo shirki kwezi watukufu. Pvane ka hende pvo kaburi dju wa mdzadze hahe, hende hali kome ngudjo kau, eza mhundra kazi dju mhundra. Ye mna mushkila mhundra ho ndziani, au msafara pvo ka ndo yafanya kole djo mhundra, ndo pvi ya mwambiyani. Zila ndrongoo pvo ka Mnyezi Mngu hazandziha kwezi watukufu. Idhan ndrongoo hama nda izo, izo ngazidjo harumwa shirki, risimshiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka eka uhambe heli ya bongi hama, ngwandzo uonese ho ukaya, mdzadze wahaho nge hwende humwono pvo kaburi dju, humlaha, au mbaba haho hwende humwono pvo kaburi dju humlaha, hadjo kaya haulekeza ndrongoo zahaho piya zika ndjema harumwa msafara. No pvanu pvo ka ndo yaliyo nde kinyume, yeye, au wowo, wo ndo wo utsahawo, wewe bo mwana, wapve dua. Ili wanufaishihe heze dua zahaho. Idhan, yo ndele ukaya, na mndru enda mwezure makaburi, mana ndele pvo ka ndo Mtrume sallallahu alaihi wasallam yarambiya, uka na mndru enda mweyazuru e makaburi, haukaya ho mndru ndo henda yende yazuru, ngapvo ibra, mndru renga mawaidha mendji namna utosha, mndru wesheleya, iho pvo ka ndo mndru yalindwao. Mndru wesheleya iho pvo ka ndo yalindwao kwezi watukufu. Wenge eka mwende mtsido hamba ila ndrongoo pvo ka ndo Mnyezi Mngu adjo ridhwi nizo. Mtsido hamba ndrongoo pvo ka ngazuheza Mnyezi Mngu utungu, sha na mwambe ndrongoo za faida. Kadhalika wadjau tsena wandru washe hama ndo wandru waume. Yo ka yo suna pvao wadjo enda wazuru e makaburi. Naam. Haukaya, mndru mshe na mndru mume, wo ngwasharikiana harumwa ze ndrongoo zo mndru ufanya, undre adjiri. Zani ngwendo kaburini wazure makaburi undre adjiri, djapo ka ubo mndru mshe, ngwendo ngopviro ho makaburini yazuru, ili uhundre adjiri. Naam, sha nde heli yo mndru mshe nge lazimu yende, ha hishima, yatsidjibaliye, hau yatsipvaye nayi, yatsi kekabishi, ya sha nge lazimu yadunge zendziya za kisharia, yende yazuru le kaburi, hama ndele pvo ka ndo rambilwa kwezi watukufu, watsina ndrongoo, watsina haudjibaliya, hau yi, watsina ho kaende adolila, sha ngandzao yende yazuru e makaburi. He kiasi pvo ka ndo adjo shinda, hama ndele pvo ka ndo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yazi shar'isha, yazionesa. Naam. Wenge hauonesa eza waridi ka mndru ngwendo yazuru e makaburi, nge lazimu le unu kwezi watukufu, eka mndru ngwendo ende yazuru e makaburi, yambe hukaya, السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Yo nde dua, yo ndo makaburini wende wayazuru, kautsambe heli ngedjo utosha, السلام عليكم, tosa zahanyu, دار قوم مؤمنين, Waislamu wakao ndo mlio harumwa majumba yanu, وإنا, no kasisi, إن شاء الله, handza ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, لاحقون, ndo ridjo kauonana ndasi nanyi, ndo ridjo kauredjeyi harumwa e majumba yanu. Ndo ridjo kauredjeyi, ridje rilale majumba yanu wadjau tsena. Idhan yo nde dua pvo ka ndo yashar'ishiwa, mndru yado iwomba ho makaburini. Kango wandzo wapve dua, wombele dua ze amwati pvo ka ndo zilio ho makaburini, wendjeze dua tsotsi nda iyo ngedjo humkiniha, wapve dua, Mnyezi Mngu awaghufirilie madhambi yahao, wakomori handza wakari mndru asoma wana Qul wa raru, ze Qul huwallahu, ngavi mndru awapvesheye, sha eza shar'ishiwa ramba opvanu, ndo mndru wombe dua inu, eka hundro makaburini, yo nde za onesiwa za aswili, hama eka ngwandzo utso omba dua ya nyirwa djina, Yo ka Mnyezi Mungu yawaghufirilie, e kutsuamba اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم, watimize dua. Au wambe he shikomori Mnyezi Mungu warehemu, waghufirilie madhambi yahawo wandru pvwaka ndo walo makaburini hunu. Sha utsende wamba ngwatsaho ndrongo wo. Wawo ngwahutadjia wewe wapve dua. Sha ketsu lazimu wambe hoka wewe watsahe wo, waunufaishe na mba ndrongo tsoka uyontsi hunu duniani. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Paka ndapvo kwezi watukufu, tsidjo handza niwonese ndrongo zindji zadunga yapvo. Sha wakati kutsu nruhusu, mongoni mwa izo, ndeze ndrongo pvwekao ziharamishiwa ho mndru zifanya ho makaburini, ngamdjo zifanyilia darsa khaswa, ili ntsudjo kamle, mpaka ndapvo narudunge, mpaka ndayapvo, na rizie yapvo handza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike Mnyezi Mungu haniwafikisha, hamwafikishani, ike muhundru mfanyilizo harumwa darsa yinu, wadzima nami, Mnyezi Mungu yarikubalie ze ibada zinu, Mnyezi Mungu yarikufirie madhambi yahatru, yariwafikishe ze ntsida, usiku wa maudu rishinde rifunge tumu yahe yaumu Arafa, ridje rike mongoni mwa wandru wakao ndo wadjo ghufiriliwa madhambi yahawo, wakubaliwa ze tauba zahawo, ohandza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka ndapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.